Iti Pangasinan na ipatungpal ti preemptive evacuation kadagiti residente iti sumagmamano a lugar gapo iti Bagyo Amaymay. Agtutuloy ti monitoring dagiti otoridad iti level ti danom kadagiti baybay ken waig. Detalye dagiti adamag isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti monitoring ti Pangasinan PDRRMO, dumanunan iti 26 a barangay tinalayos. Nasarok o 4,000 a pamilya abuklan ti 16,214 nga individual manipod iti 30 ket maysa a barangay iti probinsya tinaapektaran ti weather disturbance. Awan matinakumpirmar a casualties, nadadala pagtaengan iti agrikultura ken infrastruktura. Kabayatan na, nangidanon matan ti DSWD Region 1 iti tulong kadagiti evacuees ti Pangasinana. Malaksid iti gale warning gapu iti bagyo, nangirwar madlangan ti balakad ti LDRRMO ti Lingayen Pangasinan kadagiti mangalap ken residente iti lugar a delikado ti panagpalaot iti baybay gapu ta posible a dumanon iti 2.8 meters aging 4.5 meters ti kangato ti daluyon ti baybay. Kabayatan na, nalayos manen ti barangay Bobonan, Posorobio, Pangasinan, itay agsapa. Babaan iti Pangasinan 3rd District Engineering Office, tagos anawaknitan dagiti drainage system iti lugar, tapno agnadnad ti layos adimanon iti 100 aging 200 millimeters anang apektar iti inner lane ti kalsada. Ti panaglayos ket intunda ti nag-overflow a kanal, gapo iti dakkel a volume ti danom manipod iti inmalug dam. Naingat matabang bantayan ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ti San Fabian, ti kasasaad ti Binday Buwad Irrigation System, kaspaset tagtultuloy ang monitoring kadagiti critical nga infrastruktura. Iti baet ti pangta ti panaglayos iti lugar gapo iti bagyo ken habagat. Manipod iti kalmaan nang ipatungpal da iti CCTV monitoring tapno masukimat ti agdama a kondisyon ti irrigation system ken ti level ti danom daytoy. Agtultuloy met ti panagwanawan nga ipat patungpal ti National Irrigation Administration Region 1 iti headgate ti Bakit Dam iti Rosales, Pangasinan kas panagridam ti ngumatuan ti danom gapo iti agtultuloy a panagtudtudo a posible a mangitunda iti panaglayos iti lugar. Kansilado aging gaita ti klase iti amin alibel ti pribado ken para publiko a pagadalan pakairamanan ti trabaho kadagiti opisina ti gobyerno. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.